Hola a todos, este video es nada más para decirles que voy a cambiarme de cuenta, voy a eliminar esta cuenta, ya no voy a tener este canal de YouTube y bueno, me voy a cambiar de cuenta, o sea, ya no voy a eliminar esta cuenta, pero bueno, o sea que voy a crear otro canal de YouTube, voy a eliminar esta cuenta, o sea que me refiero que esta cuenta ya no la voy a ocupar, la voy a eliminar, pero pasarse por el canal, o sea, el canal que ahorita está aquí, o sea, anteriormente activo, se podría decir, pasarse por ahí porque dejaré un comentario del nuevo canal. Así que bueno, adiós.